Snăn êlâo hĭn kâo ăt mĭn bi mni lač jăk Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê êpul ƀuôn sang drei hlăm klei đăo. Êđê, Jrai, Bahnar, leh anăn hlăm jih jang găp djuê ana drei, čar găp ngư. Ară anei drei čiăng hriăm, klei anei hriăm, hlei dưi phat kđi lăn ala. Snăn. Snăn hlăm hdruôm hră Klei Aê Diê Blŭ, ñu blŭ leh hlăm 1 Kôrantô kdrêč 6, êlan 2, êlan kliăng ñu, êlan dơ̆ng mơ̆ng êlan 1, leh truh kơ êlan 11. Ơ jih jang phung găp djuê êpul, anak jih jang khăp h'iêng. Lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ jih jang drei mâo hruê leh myun klei blŭ hlăm êwa angĭn, lăn mrâo, ti mrâo anei. Mơ̆ng mui kơ jih jang phung drei čiăng thâo hluh thâo săng Aê Diê pŏk pô dlô klei mĭn, leh phung pô djă bruă, pô mtô, khua pô mtô, ƀiădah lu phung drei ăt dôk suaih klei anei. Snăn ară anei, phung khua pô mtô, leh pô mtô, leh khua sang yang, lu ñu suaih klei anei. Drei đăm mâo klei suaih ôh. Hlei pô dưi sơ̆ phat kđi phung lăn ala. Hlăm klei blŭ mâo djŏ hĕ phung đăo Aê Diê, phung sĭt nik. Tơdah ih amâo dưi phat kđi arăng ôh, amâo djŏ drei phat kđi arăng hlăm mngăt ôh. Phung ka đăo kơ Aê Diê ñu amâo dưi phat kđi ôh. Ƀiădah phung mnuih phung đăo kơ Aê Diê dưi phat kđi. Dưi mkra hdră êlan. Čiăng nao hlăm klei kpă klei doh jăk. Snăn hĭn, phung lăn ala ñu phat kđi drei, amâo mâo klei jăk ôh, amâo mâo klei tăm dơr ôh. Ñu phat kđi drei, ñu čăm biêng hnêng hnua drei. Ñu ngă kơ phung đăo. Leh anăn phung đăo drei mơh, leh sa ai mbĭt hŏng phung lăn ala, phung công an. Tơdah phung đăo drei, drei ti amâo dưi phat kđi ôh. Drei jing sa ai hŏng phung lăn ala. Sa ai jing phung soh sat ƀai. Tui si ñu blŭ leh hlăm 1 Kôrantô. Anăn. Drei sa ai jing phung jhat phung ƀai leh. Ƀiădah Aê Diê jing phat kđi klei kpă mơh ênô. Aê Diê brei phung đăo yơh dưi phat kđi. Phung djă bruă yơh dưi phat kđi. Dưi mkra hdră êlan klei tăp mđơr. Tơdah lač ih amâo dưi phat kđi yơh, drei jing sa ai hŏng phung lăn ala. Drei jing sa ai mbĭt hŏng phung công an. Drei jing sa ai mbĭt hŏng phung, ñu pia phung ktư̆ juă. Arăng mă lăn ala drei. Arăng čăm biêng phung đăo drei. Arăng krư̆ đăl phung đăo drei. Ƀiădah phung đăo drei lač leh bi kdơ̆ng. Lač kơ phung đăo drei soh phung bi kăn anăn, drei jing sa ai mbĭt hŏng phung lăn ala. Aê Diê amâo yap ñu jing phung dĭng buăl Aê Diê. Ară anei phung dôk hlăm čar Dap Kngư, leh anăn phung dôk hlăm čar Thái Lan, leh anăn hlăm phung dôk hlăm čar Amêrika. Ñu lač si ih dưi phat kđi arăng. Amâo djŏ hĕ phung doh jăk dưi phat kđi phung đăo. Leh anăn wăt jih jang kơ phung ka đăo. Anei jing ktrâo brei hdră êlan. Klei nao čiăng si klei doh. Čiăng drei mâo klei tŭ dưn, čiăng drei mâo klei mơak. Arăng mă dôk dôk drei. Drei, ƀiădah phung mkăn lač soh. Ƀiădah phung đăo, phung khua pô mtô lač ih amâo dưi phat kđi arăng ôh. Jing hlăm klei Aê Diê blŭ, drei sa ai leh. Hlăm hdruôm hră Êsêkiel, kdrêč 3, êlan 20a truh 20b si ngă. Klei wê ih, klei soh ih srăng lĕ ih, Aê Diê srăng bi mdưm ih sa klei têč nač. Ƀiădah ih amâo nao hlăm klei kpă mơh ênô ôh, ih jing sa ai mbĭt hŏng phung wê. Hlei phung wê hĭn? Phung lăn ala, phung amâo đăo Aê Diê. Leh wăt phung đăo dŏng tĭng kơ phung amâo đăo. Phung đăo Aê Diê dŏng tĭng kơ phung ngă jhat, si leh pia klin, phung Yuăn klin, Yuăn pia, đe pia là cộng sản. Čăm biêng kơ hnua, phung đăo mă lăn ala, tơdah diih lač amâo mâo soh ôh. Jing diih jing sa ai mbĭt hŏng phung jhat, phung ƀai. Aê Diê srăng bi dưm kơ diñu, bi klei bi tač anei kơ diñu. Yua kâo ôh blŭ, jing klei Aê Diê blŭ. Hlăm Êsêkiel, êlan 33, êlan 9, jing blŭ. Aê Diê, êrah klei kpă, ih amâo čiăng mă, ƀiădah ih lač arăng jing klei kpă, jing klei soh. Klei soh, klei mkăp djŏ, ih lač klei kpă. Ơ jih jang phung găp djuê êpul. Ayŏng adei, amuôn adei, amĭ ama, brei ih iêp ksiêm dlăng ƀiă. Tơdah drei jing khua pô mtô, brei drei mĭn êlam. Tơdah drei jing phung đăo, brei bi dlăng, drei bi êmuh tơña gơ̆. Yap ƀiă drei dôk ñăt dôk kriăp. Ară anei hĭn lu phung đăo drei, hdơ̆ng phung đăo. Leh anăn kčŭt kơ phung ayŏng adei. Ba phung ayŏng adei kơ arăng čăm biêng kơ hnua. Djŏ mơ̆ drei jing khua pô mtô, djŏ mơ̆ drei jing phung đăo, djŏ mơ̆ drei jing phung doh jăk. Aê Diê lač jing sa ai hŏng phung jhat phung ƀai. Aê Diê lač leh phung anăn jing phung wê. Gŏ asei drei, gŏ sang drei, gŏ djam drei, lăn ala drei, kyâo mtâo drei. Arăng plah sua mă jih, arăng bi mdưm kơ drei, lač phung roh, lač phung jhat, lač phung ƀai, tui hlei Thorô, tui hlei Mi, tui hlei Prăng, ƀiădah drei sa ai hŏng phung wê, hŏng phung soh sat măk ƀai. Aê Diê amâo mâo yap diih jing phung mbĭt hŏng phung dĭng buăl doh jăk klei kpă mơ̆ng anăn. Brei ih mĭn wĭt, hriăm wĭt tui anei. Ară anei hĭn lu leh phung anak Đêga drei, Jrai, Êđê, Bahnar, Sêdang. Arăng čăm, arăng biêng, arăng thua, arăng ngă jhat. Ƀiădah drei sa ai hŏng mbĭt hŏng phung klin, phung Yuăn. Ară anei hĭn si ngă ih ƀuh diñu Đêga drei. Lăn ngă hma kăn mâo. Êa trah yao. Dlê hiu, hiu mnah kăn mâo leh anei. Jih ñu kiă kriê wĭt lăng. Ƀiădah ih sa ai. Ih ngă mah jiăng hŏng ja. Ih ngă mah jiăng hŏng êmông. Dôk anăn ih lač phung ayŏng ih, phung adei ih, ƀiădah ih lač phung Đêga. Phung đăo, ih lač phung bi kdơ̆ng. Ih lač phung khủng bố. Phung jhat ƀai. Lač čĭn brei ti yơh. Mbĭt mbla hŏng phung jhat ƀai brei ti mĭn ksiêm ƀai, ti hĭn anak čư̆ čhiăng drei, Đêga drei, lăn ala drei, êa juh drei, phung đăo drei, čăm biêng tĭng đua, djiê grăp hruê. Grăp mlan kơ phung ñu mâo liê. Tui si kâo ƀuh, kâo amâo mâo kah mbha ana djuê ôh, kâo đăo kơ Aê Diê. Đa lu phung drei duah pia. Kơ kâo. Ƀiădah kâo čih čiăng klei mâo wač ôh brei ih mĭn wĭt. Lač kâo kơ khua pô mtô soh, khua pô mtô ƀai. Khua pô mtô bi kdơ̆ng. Anăn dôk kâo bi kdơ̆ng, kâo amâo bi kdơ̆ng ôh. Êrah lăn dap kngư, lăn Đêga drei. Čư̆ čhiăng dap kngư, čư̆ čhiăng Đêga drei. Ih ƀuh đưm đă hlâo dih, amâo mâo sa mta phung Yuăn klin ôh. Ênuk phŭn dô dih kâo hiu mă bruă, ơi kâo, dŭn kâo, ama kâo mă bruă kơ phung Yuăn klin. Ñu pia cộng sản Việt Minh. Arăng hĭn dôk, msĕ kơ găl wa čuê đa dôk ñu. Ngă cách mạng. Ƀiădah kâo đăo Aê Diê, kâo amâo ngă sa mta mnơ̆ng ôh. Kâo kkuh mpŭ Aê Diê. Ƀiădah kâo lač kâo phung soh, phung jhat, phung ƀai. Khua pô mtô soh, khua pô mtô ƀai, khua pô mtô bi kdơ̆ng. Ti lač. Ka lač ôh phung klin, Yuăn klin, wăt Đêga drei. Phung anak čư̆ čhiăng drei, brei ih bi mĭn wĭt tinei. Brei kơ čiăng dlăng drei. Brei drei weh đuĕ, brei nao sa ai. Sa klei khăp, sa klei mĭn. Snăn msĕ si klei blŭ huĭ bi êdah hĕ kơ bruă ñu ngă. Anăn yơh Yuăn klin ñu gang hĕ dôk anăn. Ñu bi găn hĕ dôk anăn. Lač phung soh. Bi ih tơdah lač ih đăm phat kđi arăng ôh. Amâo dưi phat kđi ôh. Phung đăo, phung doh jăk yơh dưi phat kđi. Ƀiădah phung amâo đăo, phung amâo mpŭ Aê Diê amâo dưi phat kđi ôh. Ară anei jih jang phung ƀuôn sang drei. Mơ̆ng drei anak čô dĭng buăl Aê Diê, drei ksiêm klă tui anei. Phung đăo yơh dưi phat kđi hdơ̆ng phung đăo. Phung amâo đăo, si ñu phat kđi, ñu phat kđi wê. Ñu čiăng ƀơ̆ng dôk anei, ƀơ̆ng dôk dih. Klei bruă ñu ngă, leh anăn ñu čiăng kơ prăk, čiăng kơ kăk. Tơdah ih iêu hlăm xã, hlăm huyện, ñu ba nao čăm biêng đĭ knhua. Ƀiă rah, ƀiă ktăk. Leh anăn amâo ih drao pao. Hă tuč kơ ruă, jing rei lu phung anak čô Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, čăm biêng đĭ knhua. Ƀiădah phung anăn phat kđi klei kpă. Phung anăn jing phat kđi klei doh jăk. Snăn kâo ăt ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê. Lač jăk kơ jih jang phung dôk hmư̆. Hmăng hmưi kơ ih, leh anăn mă tŭ, đăng ký hlăm mrâo, ti mrâo anei, hlăm YouTube anei. Leh kâo srăng blŭ nanao hlăm klei đăo, leh kâo srăng mblang nanao hlăm klei Aê Diê blŭ, ya mta ka djŏ, ya mta dôk soh, drei bi hriăm mbĭt. Nah, ƀu djŏ drei blŭ drei pô, drei klei Aê Diê blŭ ñu ktrâo kơ drei. Lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang ayŏng adei. Amen. Amen.